Rimeikapta ithumli Kasā Akhava Varivara, ithumli mirin okkapai sangkhamiya, ithumwui thangthang suida khaleiya khaksui ngarom sangkhamiya Akhava chili ningkashila, masotla, kala khayākashila saikora midalei. Tangkhul Baptist Church, Bangalore li yaokahoma sāda otram ngathakhavai kharā hi iwui ningkachāng sākhavai kharā maningla, kha church wui Akhava, Proho Jishu Khristawui ningkachāng sākhavai awui kaho khonshāda i kala iwui shimkhur kharāna. Kala kakhaneli, ithumwui leikashiya kala khayāshi kapaiya Tangkhul Baptist Church, Bangalore, Mumbai li pamsāhaoda Mumbai, Mumbai da shokkida sādalei. Tangkhul Baptist Church, Bangalore wui kathānabing, Associate Pastor, Deacon bing, church wui khararnaobing, kala church wui alungli leida khaleiya organization, society bingwui kathānabing katongana khokkha yangkasāda ilila nathumli otram ngatharumkhavai khamong shokmi, kala nathumwui wuklung shokmi vang kachungkha ningshi. Varena nathumli somiranu. Search Committee, ithumwui leikashiya Ojā Lovejoy Mahungna thānkhamiwui lungli ilila shitsangda, seihā kasā eina ngasoda, Varewui khon nganā mamānlaga, athumwui kachihān iwui tunglila haklāk eina haimida apam hi chikākhami vang athumlila kachungkha ningshi. Varena somiranu. Chieina ngasoda thuikahai zingkumbingli Tangkhul Baptist Church, Bangalore li yaokahoma sāda otram ngatharāmi kahaiyabing, Reverend Mayonmi, Reverend Doctor Khayaipam Khamrang, kala Reverend Yarngam Muivah. Athumna aphei, pakar, kala phākho katonga hi mararkang eina, mathāsek eina semsangmihaida, aja ithumna Tangkhul Baptist Church Bangalore kharsek eina theida khalei hi athumna yaosang kahai athā, chi kharshokta athei khamatheiwui azakna. Chieina athumli, athumna kachot kachāng khāngda, sip kasā, ringkaphāla samphangda, Prohowui otram khangathawui lungli mangā kachungkha khuirāmi kahai chiwui vang kachungkha ningshi. Athumwui kakatom naoda naodala, Varena khamong shokmi lungli ithum darkar sāching kachi atamla rāsāra. Athumnala ringphālāk eina ithumwui darkar kasā chili rāngasunkhuilaga khāngngachonra kaji hi ithumwui shitkasang haklāk eina leidalei. Chieina ngasoda Chingjaroi Baptist Church na ningtongda Tangkhul Baptist Church Bangalore li yaokahoma vāsākhavai mayāngai rereo eina khamong shomida yaokahomali kala deacon li ngasoda chihorākhami vang kachungkha ningshihaira. Athumna mayākhami mang machila shimshong pamlaga athumna atam atamli ili kala ithumli seihā kasā eina katom michingra kaji hila hāngchiphundalei. Akhama khanaothang shimshong hankhaung tharan, iwui yaokahoma kala deacon na church li iwui shimkhurwui, imashāwui, kala Tangkhul Baptist Church Bangalore wui ringkaphā ningkashi salamla khaung hāngmilu. Chieina ngasoda iwui leishilāk kahaiya shimkhurbing, imak ngarā, achon khani, naongarābing, kala ikato, chili lāngda iwui leikashiya khamashita ngasotnao, city hili mapamrumsālala, apam khangateiteiwui eina rāngarumda khaleiya mi kachungkha theidalei. Da katom nathumli ningshilāk haira. Thuikahai atamli nathumna hithāda katom rāmikahai thāda, arui kala rārāda khalei atamlila, ithum mangacheilākla, thukmeikharda, vāshungmeikharda, otsak vārumchingsa kaji hila seihā eina ngasoda pongaidalei. Nathum katongali Varena somiranu. Ina apam hili kharā hi haokaphokli hāngkahai thāda, i khalattawui ningkachāng sākhuikhavai kharā maningla Varewui calling samkaphangwui vang i kharāna. Mi kachungkhana khangahānna question na. I hi Varewui calling leiya kaji kathāda theipairakhala kaji hi church lila, kala theological seminaries lila ngahānzarlāk kahai question akhana. Iwui theikakhuili, iwui calling hi, mi akhali Varena calling leidalei kaji kathāda theikhuipairakhala, kala ina kathāda samphangkhala jiakha, maram khare sāda, written word, Varewui kathara tui kapimi kahaiya Bible hi pākazaklaga Varewui kaphaning kali leikhala kaji i phai. Kakhaneli revealed word, ithumli chitheikahaiya okathui, ithumwui mikna theida khaleiya, khanāna shāda khaleiya, khararchan sāung sāvāda khaleiya, katonga hi Varena ili chitheikhami lungli, apam hili rākhavai khi apong eina theikhala kaji ngathing mamanlaga khararchan sāmaman. Kala chitheida khaleiya ot ngarut chi ina sāpaira ka masāpaimara, ina sāshapra ka masāshapmara, ina sāthei ka masātheima kaji hi yangkazakzaklaga, hili khangkhui kashap sākapai, kala iwui, ina khangkhui kashap samphangra masamphangmara, leidalei maleimana kaji hi theingasun. Maram kakathumali seihā kasā. Seihā sāmamanlaga Varena chitheikhamiya awui tuili kala chitheikhamiya okathui pao ngasun mamanda khalei hiwui lungli, seihā sāmamanlaga Varena ithumwui wuklungli matuikhami. Naolāk eina ithumwui conscience, kashi kaphāwui, hi sāpailākra, masāpaimara kajiwui conviction hi kharā. Da apong kathum eina observe sālaga, oh, hi Varewui calling lei kaji hi shānkhui. Mangapatlākla, otram khangatha hili kachot kachāng atamla rāsāra, ringkaphā atamla rāsāra, kaphaning ungkashung atamla rāsāra, ning makatun atamla samphangra. Kha ringkaphā atamlila, ringkashi kakhanang kharit krush kaphung atamlila, ithum khok khayang kasāda phungvāsei, Khristawui vang mangāshong phei karvāsei kaji hi seihāri eina nathum katongali pokhangaina. Ina hili otram khangatha hili Jishu Khristawui kala church wui vision kala mission ungshungkhavai, china iwui kahaka khamataiya kharin sāda ot ngarut hi i khangvāki kajina. Hili ina kathara tui, Bible tuipam akha pāshoka. Revelation chapter 22, verses 18 to 21. Revelation chapter 22, verses 18 to 21. 18. For I testify unto every man that heareth the words of the prophet of this book. If any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book. 19. And if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life, and out of the holy city, and from the things which are written in this book. 20. He which testified these things said, "Surely I come quickly." Amen. Even so, come, Lord Jesus. Khanaowali verse 21. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Varewui tuina hāngkahai thāda ina Varewui otram khangathali mikumowui ningkachāng masāmara kha, awui tuili mathingrik eina hāngkahai athishurda awui ningkachāng sāra. Kathara Bible hiwui principle li base sālaga ithum otram manthara kaji hi yarui saikorali theikhangasunna. Chieina ngasoda Tangkhul Baptist Church, Bangalore hi Baptist wui church sāhaoda, Baptist wui tamkachithei kala Baptist wui sharing mayonlaga ithum katonga otram ngatharumra kaji hi yarui katongali pongkashokna. Iwui seihā rākazipda khalei katongawui mangāli iwui seihā pokhangaina khikhala jiakha, Varena ithum katongali ngachonmiranu, church hi haksang reisang khavai. Chiwui lungli shitkasangabing, Tangkhul Baptist Church, Bangalore li sharuk rākhuida khalei shitkasangabing saikorawui katom khami darkar sai. Shanao ranu, mayarnao ranu, naoshinao ranu, khararnao, ithum katongawui kakatom darkar sai. Tangkhulnao machilala, Tangkhul Baptist Church Bangalore li khokharumli kala church wui kashok kazangli sharuk rākhuingaida leishida phākharā katongali welcome sādalei. Chieina ngasoda ithumwui yorlābing, phālāk eina nathumwui katom khami, seihā sākhami, tamkachida church na darkar sāchingra. Chieina ithum mashitri eina otram ngathāvā khavai seihā eina ngasoda zatvāsa. Chieina ngasoda well wishers kala prayer partners, city hili kumpeida kapam mi lei, marak marakli pamhailaga khungkhavā kasā mi lei. Kala hili mapamchaosālala apam khangateiwui eina church wui vangda seihā sāmida katommida khalei kachungkha lei. Chieina nathumwui katom khami, seihā sākhami hi atam kachida ithum darkar sāchingra. Hāngkahai saikora hiwui tungli khavāt leidaleiakha, Varena ngarumsangmida chipemsangmiranu. Langkahai leidaleiakha, ana pheomiranu. Rāzangda khalei yarui saikorali Varewui sokhami ngachamtham eina tāshungmiranu. Ningshilāk haira.